Білорусь! Живе Білорусь! Дорогі сябри, дrodzy Polacy, drodzy Białorusini, tu my zbieramy się na co tydzień, w każdą niedzielę o 13 godzinie, żeby zaśpiewać Mogutny Boże, który jest zakazany na Białorusi reżimu Łukaszenki jak ekstremistki. Dlatego, że my zawsze mówimy, nie kłam, nie zabijaj, nie kradnij, a reżim Łukaszenki wszystko to robi. A my modlimy się, śpiewamy o tym, żeby była prawda na Białorusi. Tak samo zwracając do naszych Białorusów, сегодня tu studenty, które będą się opowiadać про stan młodych ludzi, którzy wykazali protest przeciwko falsyfikacji. Chciałbym powiedzieć Polakom naszym, że my Białorusini, kiedy zbieramy się, kiedy przedłużamy naszą walkę, kiedy wspomagamy jeden jednemu, to znaczy my jesteśmy żywi i znaczy to walka przedłuży się, to znaczy zwycięstwo będzie i do tego dosięgniemy. Ja теперь хотел бы дать слово нашej studentki Alenie, jaka rozpowiedzie про studentów. Chciałbym powiedzieć naszym Polakom, pani Helena, która opowiedzie o studentach na Białorusi, którzy cierpią. Pani Helena, to może być trochę bliżej do swoich kolegów, żeby było widać. Proszę. Всем здравствуйте, я Лена, я представляю стачком БГУ из одиночных белорусских студентов. Я немножко волнуюсь, поэтому буду читать с телефона, если никто не против. Хотелось бы начать с того, почему мы сегодня здесь собрались. Неделя с 12 по 17 ноября посвящена студенчеству Беларуси. Почему именно эти даты? 12 ноября была годовщина Черного четверга. Черный четверг вошел в историю студенчества как день, когда арестовали студенческих активистов и активисток. 11 студентов и студенток и одну преподавательницу. 12 человек. Все они проходят по так называемому делу студента. Приговор 2,5 года. 17 ноября отмечается День студента. Но отметят его не все. В Беларуси на данный момент более 60 студентов и студенток находятся в холодных камерах уже более года. К сожалению, эта цифра растет. Многие из ребят уже получили сроки. За эти 2, 3, 5, 8 лет абсолютно незаконного приговора каждый из них мог бы закончить учебу в университете, найти достойную работу, стремиться делать страну лучше, построить семью. Но в ближайшее время у них не получится это сделать. Более 60 молодых парней и девчонок находятся за решеткой прямо сейчас. И эта цифра будет расти каждый день. Эта цифра будет стремительно расти, потому что режим в Беларуси уничтожает талантливую молодежь ежедневно. Либо выгоняет из страны, либо кидает в тюрьму. Нас бьют, нас пытают, нам закрывают рты. Но у них никогда не получится забрать у нас свободу, которая живет у нас внутри. Студенчество всегда было и будет одной из главных движущих сил протеста. Поэтому мы бы хотели, чтобы про студенчество говорили больше, чтобы про студенчество не забывали. Студенты делали, делают и будут делать очень много для общей победы. Студентство, МОЗ, нас могут принимать за детей, не считаться с нашим мнением. Но это мы вышли 1 сентября на общий марш. Мы ежедневно осенью 2020 года проводили акции в университетах. Мы вышли 26 октября на забастовку. Мы стоим друг за друга горой. Мы продолжаем борьбу ежедневно до сих пор. Мы не дети. Мы осознанные граждане своей страны, которые хотят перемен. Студентство, МОЗ, свободу студентству, свободу всем политвязням. И живе Беларусь! Живе! Дякую. Универа Титкарей! Универа Титкарей! Универа Титкарей! Универа Титкарей! Универа Титкарей! Живе Беларусь! Живе Беларусь! Живе Беларусь! Живе! Лукашенко в автозак!
Proszę policjantów pomóc nam w bezpieczeństwu naszego zgromadzenia, bo nam tu mówią pewne rzeczy, które są agresywne. I tu chcę powiedzieć tym naszym kolegom Polacom, że Białorusini nie tylko tu w Polsce mieszkają, uciekli, ale też i pracują i też uczą się historii i uczą się u Polaków, bo Polacy zmogli przejść ten czas okupacji, na przykład radzieckiej, okupacji niemieckiej i dla nas to jest taki wniosek walki za niepodległość. Na przykład byliśmy na koncercie niepodległości 11 listopada w Muzeum Powstania Warszawskiego i bardzo fajnie było rzeczy opowiadane o tym, że wrogi Polski zawsze niszczyli najpierw elity intelektualne Polski, księży, nauczycieli, profesorowie i mianowicie zachowanie języka polskiego tam, gdzie mieszkali Polacy za granicą, we Francji, Włochach, we wszystkich miejscach, to mianowicie pomagało Polakom zachować swoją jedność, solidarność i potem walczyć i zwyciężyć swoją niepodległość. I chcemy to podziękować Polakom, że oni przyszły też z sukcesem tę drogę. Dziękuję bardzo. Niech żyje Polska. Żyje Białoruś! My też przedłożymy nasze opowiadanie o studentach na Białorusi, którzy są uciekli, kto był w więzieniu i miał tortury. Jeżeli coś nie tak powiem po polsku, to proszę mnie poprawić. Dobrze. To ja oddam mikrofon do pani Heleny, tak? I tylko jeżeli państwo chce, żeby było jakieś przetłumaczenie w języku polskim, to my przygotujemy, żeby było zrozumiałe, jeżeli coś. Dobra? A czy jak tam będzie ten tekst? Proszę. Добрый день. Меня зовут Кирилл, и сегодня я стою здесь ради своих друзей, ради своих коллег, ради своих одногруппников, за молодость и за будущее моей родной страны Беларуси. Каждый и каждая из них достойны лучшего. Они наши герои. О них будут рассказывать на уроках истории. Но это будет в будущем. Сейчас они сидят, а мы нет. Они не могут почувствовать этот запах свободы, как мы тут с вами в Варшаве, в центре старого места. Мы можем в Бедронке сбегать купить пончики, а они капусту квашеную на ужин едят. Если едят вообще. У нас есть возможность увидеть лица и голоса родных. А они там одни. Совсем одни. Полной изоляции. Но в наших силах помочь им. Мы можем сделать хоть что-то. Для этого нужно писать письма. Постоянно писать письма. Потому что они же там в изоляции и со всеми могут ни с кем связаться. Сделать это очень просто. На сайте ЗБС можно найти целый список программ и штук, которые помогают писать письма. Нет. Moi drodzy, tutaj jest kolega Maksim. Gdzie ta teczka? Papku, podnijmy wверх. Czerwona teczka, to nasz kolega. Państwo może napisać trochę zdań, nie ma może w języku polskim dla naszych studentów i my wtedy wysłamy do naszych studentów przez naszych kolegów. Maksim, to możesz stać nas trochę w stronie z flagą Rzeczypospolitej Bogu Narodów. Symboliczne, tak? Rzeczypospolitej Bogu Narodów. To proszę. Так вот, помимо того, что писать письма, мы можем отправлять деньги семьям. Это сделать можно с помощью стипендии Аркадия Смолича. Также можно собирать забавные передачки, чтобы им не было так грустно там. Ну и, наконец, можно поширить информацию о наших героях, студентах, ведь все знают, что революция начинается с молодости. И если вы хотите помочь как-то студентам, то вы можете зайти на сайт ZBS, Зазнёчные белорусских студентов, zbsunion.org,
kом и узнать там больше. Помните о ребятах, это очень важно. Живе Беларусь! Живе Беларусь! Живе Беларусь! Дорогие сябры, я бы хотел так само попросить слово нашу коллегу Вячеслава Сивчика, не бачу, где он. Он дошел, добра. Ja by chciałbym gdzieś zwrócić uwagę, przepraszam, chciałbym dziś zwrócić uwagę, my tu zbieramy się nie prosto dlatego, żeby zaśpiewać nasz hymn duchowny Mogutny Boże. Może ktoś tu zwraca uwagę, Mogutny Boże, tak, za Białoruś. My robiliśmy takie zgromadzenie i takie pracę uszedliśmy, nazywa się Dziady, wszyscy na pewno pamiętają, tak? Na Białorusi to jest bardzo ważna taka tradycja, jest narodowa, czy można powiedzieć, czy ludowa, tak? 2 listopada składamy kwiaty na cmentarzach i też coś bardzo ważne dla Białorusinów, że tu w Warszawie są pomniki dla wspólnych bohaterów. Ludzi, którzy urodzili się na ziemi współczesnej Białorusi, ale bardzo dużo zrobili dla narodu polskiego, języka polskiego. To Adam Mickiewicz, Ignat Damiejka, Tadeusz Kościuszka i to nas bardzo, bardzo jednoczy. I ten przykład, że oni są w czasach, kiedy nie istniała już Rzeczpospolitego Narodów, Polskie Królestwo czy Wielkie Księstwo Litewskie, oni znali, że trzeba walczyć nawet gdy nie było dużo sił. Ale dlatego, żeby otrzymać zwycięstwo, oni wspierali swoją młodzież, oni pomagali ją rozwijać się, uczyć język swój ojczysty i historię, która pomaga rozumieć, że solidarność, kiedy rodaki razem, nie tylko w czasach radości, ale w czasach i trudnych. Jak powiedział nasz białoruski katolik Witold Aszurek, którego zamordowali w więzieniu, Białorusin dla Białorusina, Białorusin. To znaczy Białorusu, Białorus. I to jest bardzo ważne. Jak Polacy za granicą też byli 1 do 1 bliżej i wspierali 1 jednego. To my to uczymy się u Polaków i staramy się też solidarnością przejawić między sobą. I też oddam słowo trochę dla innych studentów, kto chce powiedzieć coś o studenctwie białoruskim tu. Przepraszam, pan Wieczysław, poproszę o słowo. No, ale pan chciał powiedzieć o tym, że prosił tak. Живе Беларусь! Живе Беларусь! Живе Беларусь! Шановне панство, шановні сябри, перше я хочу передати привітання від білорусів, які сьогодні в Києві, від своїх колегів, бо тільки зараз прилетів з України. Там так само відбуваються зараз акції, бо всіх білорусів, які сьогодні за межою, мусить об'єднати одно. То є страшна катастрофа, яка відбувається в нашій батьківщині і про яку кажуть. Ви ведаєте зараз, що відбувається на межі Польщі і Білорусі. І в Польщі експерти, і в Україні, нормальні експерти давно кажуть, що це таке. Це гібридна війна путінської Росії супроти вольного світу. І от на великий жаль, білоруси давно знаходяться в стані гібридної війни, де в нашій країні давно керує, після 9 жовтня 2020 року, уже Лукашенко-путінська банда. Чому Лукашенко это зрозумело? А путинская, потому что я не ведаю ни одного белорусского генерала. Все они завязаны на Москву. На жаль, навіть під час гібридної війни є окопи. І в цей час вельми важно не перейти на другий окоп, то, що ми всі можемо бачити на протягу опошнього года, коли білорусів забивають, мордують, щодень арештовують, катують, коли не машина часом белорусы сказать навіть слово по-белоруску, це одеть экстремистские шкарпетки. А в этот час у нас за межой
тут гучаць зусім другія матывы. Так не павінна быць. Бо тая гуманітарная катастрофа, якая ёсць в Беларусі, і про якую зараз маўчаць, яна ўносіць жыцці беларусаў. Ще больш года тому назад і рух солідарнасці разам і Рада Беларускай Народнай Рэспублікі накіроўвалі міжнародныя структуры адпаведныя свае заявы і просьбы наконт пандеміі COVID-19 в Беларусі. За гэты год лукашэнска-пуцінская банда репрессовала великую колькасць медикаў. Шмат таких больницах уже просто их не хапае. И вот тое, что наших людей кидают до 10 человек на одно место в турмах, натурально есть так само геноцид белорусов, выкарыстоўваючы ту пандемию, от которой по кулішэй не уратаваўся весь свет. И самое страшное, что все международные конвенции, якія мусили бы быть обороной белорусов в этой ситуации, яны никому не патрэбныя, бо кажуць про что завгодна, акрамя правды про Беларусь. Шановные сябры, не забывайте некалькі рэчаў. Наш национальный вызвольный рух пачынаўся з героічнай постаці Кастуся Каліновскага, які аддаў сваё жыццё на наш народ, за наш народ. І пачынаўся з мужыцкай правды. Толькі беларуская правда сёння можа ўратаваць беларусаў і Беларусь. Бо тая гібридная вайна, якая вядзе лукашэнска-пуцінская банда, яна і вядзе з беларускім народам в Беларусі, бо все вырашаецца зараз у нашай краіне. І нам трэба падтрымаць, наколькі гэта магчыма, тых людзей, якіх страшныя, практычна уже в сталінскія часы, не здаліся і змагаюцца за тое, што змагались заўсёды лепшыя прадстаўнікі беларускай нацыі, за тое, каб беларусы людзьмі зваліся, за тое, каб была беларуская ўлада, за тое, каб беларусы нарэшце атрымалі тыя правы і свабоды, якіх яны не маюць уже чвэрць стагоддзя, і атрымалі права абіраць уладу. І самае апошняе. У этой ситуации нам трэба всім беларусам, якія за мяжой, карыстацца не тым, што нам падкідваюць, бо зараз спрабуюць наколькі магчыма беларусаў падзяліць. Гэткія такія, гэтакія, яны паміж сабой павінны змагацца. Асабліва это страшно, тому што банда хоча зараз правесці нечарговы і незаконны референдум, дзе зноў-таки возникне страшная погроза, бо недавно была черная дата в белорусском календаре, 4 листопада. Мы выводили в Минску в 19 году 5 раз снежня людей. Супраць того, как эти два старых и страшных человека, Лукашенко и Путин, не гандлевали самым главным, что есть у любого народа, незалежностью, державой. Вот черную дату 4 листопада зроблены черговый крок для того, каб загнать белорусов под империю, каб примусить, каб белорусские жаўнеры воевали за московские интересы во всех этих Сириях, Ливиях и всех іншых хропках, где маленький карлик с Кремля спрабуе зацвердзіць свою владу в абсолютно деградивных и атовистических идеях недоимперии. Ситуация страшная. Беларусы мусяць кіравацца зараз не тым, хто лепшы, хто горшы, а тым, што напісаў з шклоўскай турмы герой беларускай нацыі Віталь Ташурак. Ці могуць незнаёмыя людзі быць сябрамі? Могуць, калі яны беларусы. Вы беларусы. Я вельмі спадзяюся, што мы все разом будем думать, и мы будем памятаць, што адбывалася і што рабілі з нашим народом в гісторыі. 27 листопада будет черговая святочная дата в белорусском национальном календаре. 27 листопада 1920 года почался Слуцкий збройный чин. Когда слуцкие селяне пошли помирать за батьковщину, за Белорусскую Народную Республику под белыми стягами. Не глядячи на все репрессии лукашистского режима, что год в Беларуси мы ранее проводили акции в Беларуси, в Слуцкую, ездили по тых крыжах, какие удалось поставить Белорусскому народному фронту еще до часов Лукашенки, в тяжких умовах проводили митинги в Слуцкую. Зараз гэта немагчыма. Але першае святкаванне Дня герояў, Дня Слуцкого збройного чина, адбывалось на дыаспоры и отбывалось уже на первую годовину.
И нават самые черные часы Беларуси, когда вся Беларусь была под коммунистичным панаваннем, и Беларусь уже забывались, яких ністяк, коли вынікшалася нашей мовы, так же, як сёння, так? Все ровно на диаспоры белорусы, дзеля будучыні белорусы, святкавалі День героев, День слуцкого збройного чину. Шановные сябры, после заканчэння гэтай акции мы пойдем все на центру, где будет еще одна белорусская акция. Я думаю, что разом мы здольны в том формате, что вы можете сделать сёлета. Провести День героев, День белорусских героев в Варшаве. Бо сегодня в Варшаве, за кошт того, что Беларуси керуе лукашистско-путинская банда, вельмі шмат белорусов. Я вельмі спадзяюся, что абсолютная большасць их, гэтак же, что день переживая, коли читает в социальных сетках, что робят гэтые бандиты с нашей краиной и с нашим народом. У нашего народа завжди были герои. И мы есть на этой земле, как белорусы. И есть Республика Беларусь только тому, что поколение за поколениями белорусы змагались за свободу, за волю, за незалежность своей Украины, за то, как белорусы имели право выбирать владу. Шановні сябри, дякую вам велике. Давайте разом отзначим в Варшаве 27 листопада День слуцкого збройного чину, День белорусских героев. Бо яны и мы кажем одно и то же. Живе Беларусь! Живе Беларусь! Живе Беларусь! Дякую вам велике. Универ от Сидгарей! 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 Як тут уже казали, і як написано на гэтым плакаце, зараз у Беларусі за кратамі сидзіць больш за 60 студэнтаў палітвязняў. І мы хацелі б выказаць падзяку кожнаму з іх за тое, што яны рабілі, і прачытаць імёны і прозвішча кожнага, хто зараз за кратамі. Боярский Артем, Гаевский Акихира, Головко Алексей, Мартинович Владислав, Минов Алексей, Рабкова Марфа, Соловей Артем, Бондаренко Виталия, Потейчук Иван, Винярский Александр, Жилинский Вадим, Князев Дмитрий, Запольских Владимир, Костюкевич Даниил, Литвиненко Никита, Резник Александр, Герасимович Андрей, Збаранский Давид, Колесников Даниил, Конецкий Егор, Кася Будько, Булыбенко Анастасия, Алана Гебремариам, Гранковская Виктория, Татьяна Якельчик, Мария Коленник, Малашевич София, Миронцева Анастасия, Яна Арабейка, Ксения Срамолот, Филатченкова Ольга, Актистов Виктор, Калиновский Евгений, Клюкач Тихон, Мигно Илья, Осипов Тихон, Илья Трахтенберг, Глеб Фицнер, Бычковский Илья, Вакуленко Дмитрий, Дацишин Иван, Гацкевич Сергей, Золотарев Никита, Куденюк Эдуард, Прохоров Виталий, Хазей Денис, Хомячков Владимир, Селенков Илья, Тананко Илья, Чайко Дарья, Кондратюк Родион, Сапега София.
Хацелася б сказаць, што ўсе гэтыя студэнты, усе гэтыя выкладчыкі, якія зараз за кратамі, гэта нашы героі. І я ўпэўнена, што гэтыя студэнты такія, таму што ў іх былі добрыя бацькі, і хацелася б таксама выказаць падзяку бацькам гэтых студэнтаў, дзякуючы якім яны такія, якія яны ёсць. Dziękuję. Chciałbym powiedzieć, że to byli nazwiska i imiona politycznych więźniów, studentów i nauczycieli, tak? Wykładowcy z uniwersytetów. Niepełnoletni, tak? Studenci. W ogóle oficjalnie tylko 52 studenta są polityczne więzi przyznane, a ogólnie jeszcze inni około 60. I to jest bardzo duża liczba. I dzisiaj chcieliśmy powiedzieć o jednym pewnym pytaniu. Na przykład dzisiaj ja mówiłem o tych zasadach, tak? Nie chlusi, nie kradzi, nie zabijaj. Nie kłam, nie kradnij, nie zabijaj. To wszystko poruszył reżim Łukaszenki. Skradł nasze głosy, skłamił liczby, które musieli być. Bo my znamy, kto wygrał i kto przegrał te wybory. My znamy, że i możemy nazwać te imiona, nazwiska. Wygrała Svetlana Cichanowska. To jest prawda. Przegrał Łukaszenka. To jest prawda. I reżim boi się tej prawdy. I dlatego on kłamie, dlatego kradnie nasze głosy. I on myśli, że może zabijać wszystkich, rzucać do więzienia wszystkich, kto mówi tę prawdę. Mogutny Boże, hymn duchowny, który my śpiewamy, on mówi o tym, że szczęście narodu będzie także wtedy, kiedy będziemy żyć w prawdzie. Dzisiaj jest fajna, ciekawa historia. Dzień 14 listopada. W historii Białorusi to jest dzień powstania we Słucku, ale powstanie było takie, że ktoś oddał pewne pieniążki dla białoruskich bolszewików, a nie dla białoruskich patriotów, nacjonalistów. Ktoś walczył bez Boga, bez tych zasadów. Nie kłam, nie kradnij, nie zabij. To, co było u Polaków, to, co ich jednoczyło razem w tej solidarności, przez wartości, które jednoczyły rodziny, Kościół, wiara, tradycje narodowe. To, co wszystko jednoczyło, mianowicie narodowe tradycje. Ktoś może odnosić się źle czy dobrze do Kościoła, ale pytanie w innym. Tradycje, to, co było naszych przodków, no wtedy u Polaków, co było przodków, to jednoczyło i otrzymali zwycięstwo. Białoruscy otrzymali 100 lat temu, 101 rok temu pod Słuckiem klęskę, porażkę. Ale mnie zdaje się, że my musimy uczyć się u przodków, robić wnioski i żeby otrzymać zwycięstwo, ja tak myślę, a my zdążymy. Musimy jednoczyć się na prawdziwych wartościach, ja poproszę policję pomóc mnie z tym człowiekiem, który nam przeszkadza który raz, zabezpieczyć bezpieczeństwo. Proszę pana, nie przeszkadzać i wyjść z naszego zgromadzenia. Poproszę pana. Ja panu już powiedziałem wcześniej, tydzień temu. Poproszę pana. Dziękuję bardzo policji za bezpieczeństwo. I trzeba zwrócić się o nasz hymn duchowny, Mogutny Boże. Tak, jeżeli my uczymy się w historii i widzimy wnioski, kto wygrał, to musimy znać, co było przyczyną tego zwycięstwa. I Polska jest dla nas Białorusinu przykładem. I te koncerty, które były rozważania dla Polaków o historii Polski, dla nas Białorusinów jest bardzo ważne, że ten czas, chociaż nawet my jesteśmy w takiej drodze jeszcze, w drodze walki, ale możemy tu uczyć się
że w przyszłości możemy zdążyć i przyjść do zwycięstwa. I tu jest misja Polaków dla nas. Pomóc ten czas spędzania w Polsce, uczyć się i zrobić wnioski, co jest przyczyną zwycięstwa, a co jest przyczyną klęski, porażki. I zaśpiewamy wtedy nasz tradycyjny hymn Mogutny Boże i też zachęcam innych, też Polaków na tej muzyce. Poproszę wtedy. Niech żyje Polska! Żyje Białoruś! Żyje Białoruś! Żyje Białoruś! My, drożenькі сябры, можем zrobić ogólne foto тут pod kolony nasza ogólnego monarcha Сигизмунда III, tak samo pobocz ze sciachami. Kolaska, zachęcam. Też kto chce w znak solidarności, też Polacy zrobić ogólne zdjęcie. Ja dziękuję bardzo wszystkich, kto wysłuchał nas, bo kiedy my możemy zbierać się tu w Białorusi, to znaczy, że my jeszcze żywi i że mamy jeszcze siły dla tego, żeby pomagać tym, kto uciekł i wtedy możemy jeszcze pomagać tym, kto tam znajduje się na Białorusi. To znaczy, że walka nasza idzie dalej, chociaż my tutaj, ale to jak Polacy byli, którzy też na emigracji w Francji, w Włochach, my też przedłużamy swoją walkę i my myślimy, że też zwyciężymy. Dziękuję bardzo. Wierym, możemy, переможем. Верим, можем, переможем. Верим, можем, переможем. Живее! Живее Беларусь! Живее Беларусь! Беларусь!
Свободу студентству! Свободу студентству! Свободу студентству! Свободу студентству! Мне надо Свободу политвязням! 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 Дякую, великий. Лукашенко террорист! Лукашенко террорист! Лукашенко террорист! Лукашенко террорист! Лукашенко террорист! Лукашенко террорист! Powiedzieć, że to zgromadzenie, które u nas odbyło się 17 lipca, za to, że ksiądz Wieczysław Barok, białoruski ksiądz, którego rzucili do więzienia, za to, że on robił takie wideoroliki, streamy, on wypowiedział się, że kiedy ustawy są niezgodne z sprawiedliwością i każdy katolik może, każdy chrześcijanin może, człowiek nawet, walczyć za wolność przeciw takich ustaw, które niezgodne ze sprawiedliwością, to jest prawo każdego człowieka. I my tu walczymy też, najprościej walczyli te studenci za sprawiedliwość, bo sam reżim porusza te ustawy na Białorusi. Ten napisał sam ustawy i sam te ustawy porusza. I te, mianowicie nasze wideo z 18 lipca przyznali w Białorusi, modlitwę za Białoruś, przyznali ekstremickim. Tylko za to, że ludzie pragną sprawiedliwości. Dziękuję bardzo wszystkim za zgromadzenie. I my to może wkroczymy muzykę i wtedy skończymy, pójdziemy pójdziemy na Kopernika na 14 godzinie, a potem ostatni pójść jeszcze na inne miejsce, które jest na stacji centrum, to będzie o 15, jak ja tak znam, tak? O 15, tak? Przejmiemy naszą solidarność razem. To może muzykę, Eugeniusz, słyszysz? Mamy jeszcze mochę trochę? Dobra. Ją na poszyją